ааӡараҟны иӷәӷәаны аус зухьаз ауаа есқьынагьы ирҳәон, ианакәзаалакгьы шәара шәанацәа, шәабацәа шәызлыҵыз, убарҭ шәхашәмыршҭлан. Урҭ шәхашҭыр, зегь шәхашҭуеит, шәаԥхьаҟа ԥеиԥшгьы шәоуран шәыҟаӡам ҳәа. Абри есқьынагь сазхәыцуан. Баџьгәыр Иснаҭ-иԥа Саӷариа диит 1926 шықәса лаҵарамза 1, Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан, аԥсуа нхаҩ нага Иснаҭ Саӷариа иҭаацәараҿы. Зажәа изҳәоу, еиқәшәоз, иаамсҭашәаз аҭаацәараҿы Иснаҭ Саӷариеи Минашьа Гырԥҳаи ирхылҵит быжьҩык ахшара, хҩык аԥацәеи ԥшьҩык аԥҳацәеи. Ари аҭаацәара ду аҟны Баџьгәыр ахшара иреиҳабыз, иуаҩ ҟәышыз, иаамсҭашәаз, зхәыҷра аахыс аҵара иазҟазаз, ауаҩреи аламыси пату ззақәыз уаҩы лашан, уаҩ қьиан. Иаҵшьны исҳәар сҭахуп абри аԥсуа ҵарауаҩ иара, аԥсуа ҵарауаҩ. Аԥсуа ҵарауаҩ ҳәа зысҳәо, еиҳараӡак иара аԥсшәагьы убыс ибзианы идыруан, иара ԥсышәалагьы ашәа иҳәон, са исаҳахьан ашәа иҳәо. Абри гәыблыла, гәыблыла иҵауланы, гәыблылоуп иҭҵаарамҭақәа шиу. Иара ԥсышәалагьы бзианы диуан, ԥсышәала иҩу аусумҭақәагьы имоуп, хымԥада, урыс бызшәалагьы. Аҷандаратәи абжьаратә школ даналга дҭалоит иреиҳау аҵараиурҭа, аҭоурых азы Ростовтәи аҳәынҭқарратә университет. Араҟа Баџьгәыр Саӷариа қәҿиарала иҵара хиркәшоит 1954 шықәса рзы. Анаҩс Баџьгәыр дхынҳәуеит Аԥсныҟа, иҵара иациҵоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә апедагогикатә институт аҿы. Араҟагьы аҵарауаҩ қәҿиарала иҵара хиркәшоит 1961 шықәса рзы. Ақыҭа иааӡаз ауаҩы, нас уантәи дааны даараӡа иҳараку, зыҩаӡара ҳараку аҵара ҵаны, акандидат диссертациагьы хьчаны, адоктор диссертациагьы хьчаны, убас ишьақәгылаз ҵарауаҩ ду. Баџьгәыр Иснаҭ-иԥа Саӷариа иԥсҭазаара зегьы аҭҵаарадырра иазикит. Баџьгәыр асовет аамҭазы аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩы, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа дакадемикуп. 1962 шықәса раахыс аус иуан Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны, 70 инарзынаԥшуа ашәҟәқәа дравторуп. Даара зыҩаӡара ҳаракыз ҵарауаҩын Баџьгәыр Иснаҭ-иԥа Саӷариа. Насгьы аус злоу, абри инижьыз, иара иҭиҵаауаз ахырхарҭақәа дзыхьӡаз, убриоуп, хымԥада, ихадароу. Аҭҵаара аганахьала Баџьгәыр Иснаҭ-иԥа Саӷариа дзыхьӡаз даара акрыҟоуп. Иҭҵааратә аамҭазы иаҳараӡак иҭиҵаауаз ҳаамҭазтәи ма 19-тәи ашәышықәса инаркны 20-тәи ашәышықәса аҭоурых ауп иаҳарак дызлакыз. Аха уаҟа абри аамҭазтәи аҭоурых, ҳаамҭазтәи аҭоурых ҳәа ҳзышьҭоугьы аҿы еиуеиԥшым аколлизиақәа, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, азҵаарақәа ус имариам ыҟоуп. Баџьгәыр Иснаҭ-иԥа урҭ рыҭҵаашьа, рыхцәажәашьа, рықәыргылашьа хымԥада дақәшәоит. Баџьгәыр Саӷариа еиуеиԥшым амонографиақәа дравторуп, еиҳараӡакгьы Аԥсны аҭоурых 20-тәи ашәышықәса иаҵанакуа аамҭазы, иара убас егьырҭ ашәҟәқәагьы. Баџьгәыр Иснаҭ-иԥа Саӷариа рҵаҩыс диман, иара рҵаҩыс диман, напхгаҩыс диман Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа. Уи иоуп дзааӡаз, ҵарауаҩны ишьапы дықәзыргылаз. Иара уи даара дазгәдуны иҳәо саҳахьан сара хаҭала. Ҳара абри Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы, хымԥада, иара хаҭала дызгәалашәо, дыздыруа макьана иҟоуп, хымԥада, аха иаҳа имаҷҩуп шьҭа, қәрылоуп изысҳәо. Аха ара иара исахьа, ипатреҭ кыдуп академиаҿы, ипатреҭ адагьы, ҳара убас ҳгәы иҭоуп, абри Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академикцәа, нас алахәыла акорреспондентцәа, инагоу аҵарауаа зыдунеи зыԥсаххьоу, убарҭ рыҭҵаарадырратә ҭынхақәа рҭыԥ рықәҵара ҳәа ҳгәы иҭоуп. Убри иазку адокумент лассы иҳадаҳкылоит ҳәа ҳгәы иҭакны ҳаҟоуп. Избан акәзар, убарҭ аҭҵаарадырратә ҭынхақәа рархивқәа, рнапылаҩырақәа, аҵарауаа дуқәа Рыдунеи анырԥсахлак, ма рыҩны инхоит, ма хылаԥшрада убыс ианыҟоу ыҟоуп. Уаҟа ҳҭоурых азы ҳәа, ҳдоуҳа азы ҳәа, Аԥсны аҭҵаарадырра азы ҳәа даара акрызҵазкуа аматериалқәа шьҭоуп. Убри, убарҭ рҭыԥ ақәҵара ҳәа убри иазкны документк ҳадаҳкылоит, убри нахыс Мыжәгәыр Еснаҭ-иԥа Саӷариа, хымԥада, ҳҵарауаа дуқәа рыгәҭа игылоу аԥхьагылаҩцәа дреиуоуп, хымԥада, ҳазхьаԥшуеит, иаҳҳәап, аҭоурыхҭҵааҩцәа, уи иазку ауаа, иара иҭынха амырӡра, аиҿкаара аус. Адиса Саӷариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Девид Маргиа, Аԥсуа телехәаԥшра.